warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 jun 2019. Añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya Mukor TV-tti ar MCN-otti hóbor zeddúr fari kucíc goríyore foóñsai, ónora yíantu kéyal goríba, share goríba, like goríba. Militerir hotá mozin AA partitti lainta hoódde héçe táibar ettefak, militeri hoódde héçe tái no faribi. Arkanor mazé, Paluwar mazé de asé noiya gorí 400 manúic refuji óiye hoór, modotollá duñrer. Yar baade zot óiye hoódde Uiratur hotá. Yar baade Uiratur hotá aró hone hoór en hoilé Ringun Daingor Uenji. Yar baade aró hone hoór en hoilé Chengaire partir Doktor Nandala Ming hoódde híbaye. Yar baade Uiratur mamala yián aró hone hoór en hoilé Bomu Cóu Zomentung hoódde híbaye. Ín bekkúne Uiratur mamala yián loiyóre zobordos giyar mazé asé. Toi ínore mumikká zeddúr fari kucíc gorí saraili. Militerir hotá mozin. Militerir hotá mozin. Militariye Bormar zibá niki Arkanor Mog bagi asé, ibá loiyóre hát no milar tutule. Kissú geto macor mazé, kissú maincé hoóiyore ettefak gorí, tara sairgúa partiye de asé, ettefak gorí Bormar hókumotor loiyóre. Ar sorkar parti edde militeri parti loiyóre miliyóre uggúa mitin gorí, suini goríyóre, añára sair partiye kissú de asé, hotá suini goríyum en hoiyóre mocarar mitin uggúa goijjé de híbar mazé sikiuriti borabor no faiyóre. Mane honnot goríyum de yián, añára sair parti, Bormattú dui parti, militeri parti edde hókumot parti, dunúa parti aibó. Ar honnot mazé de dol óiyoré hotá hoiyum hoódde cis yiánoré ettefak banai no fari. Mac fiçóttu uggúa giyói, sámmor uggúa yó, ya soledde híba zaibo gói né buliyóre murubbi ókkole bafer. Kiyá? Itarar bamor mazé uitará aito no sa, itarar bamor mazé itará zaito no sa. Bagi ókkolor bamor bútore hókumot parti zaito no sa, hókumotor bamor mazé bagi ókkole aito no sa. Toi etolla buliyóre tara ek mac giyói, agami e soledde maco zaibo gói falla murubbi ókkole bafer. Ére bútore beca beci de asé, Mog de Bormar loiyóre beci beci gocageci soler. En hoór, híyar baade Arkanor mazé Kuladeng hálor matát mazé, Cempenir mazé, Kuladeng hálor matát mazé de asé hál faitte de dhene bane, ére sairgán farattú de asé 200 manúic Foktúr mazé rifuzi óiye en hoór. Sairgán farattú manúic de asé 400 foijjonto manúic. Maiyafuain asé 200 kasakasi, morotfuain ó 200 or uore uore asé. 400 foijjonto korib manúic de asé rifuzi óiye en hoór Poluwar mazé. Poluwar mazé rifuzi óiye en hoilé, tóile rifuzi ódde hítaralla Ruáinggare zeéñtte rifuzir modot diya foittó, héeñtte ítara ki hoilde, modot nái, modot nái. Modot nái, modot nái haré hoilde UN olaré. Aikká fottí ekkán Mongdut mazé zaház boriyóre Mongdu aiyédde no, Rasidong edde, Busidong aiyédde, zaház boriyóre, zaház hoilé gasór but eri, dhoóñr but Mogor. Boriyóre aiyédde, hóraf Mog ókkole miliyóre ar Mog bagi ókkole miliyóre de asé ki nam hoó. Zaház yíanoré lutfat gorí UN or manúic ziín asé, iínoré udda lutfat goijjé, lekin UN e toóu nizam mari táikke ódde, UN ottú honó ekkán arim sai. Toi yíanor mazé ekcon no ló, ítararé lutfat goijjíl, musolmanoré modot dedde étalla, musolmanoré modot nái en hoiyóre tará ki goijjíl, híanoré bicí, but yíanottú bicí saman ókkol loi félail, harí suri loi félail, UN or maincóre maijjíl, hítara uore zanail, fiça háiye din UN or maincé fiça háile dur furai zagói, yíanor honó ekcon nái. Fiça háile furai giyé. Tóile yá yó de asé, abbar tará héngori Ruáinggallái mana goríyoré baade aziya tará hoódde ki añáráttu modot lager. 400 manúic, korib kode 30,000 manúic modot óiye, giyói refugee óiye decór bútore, itaralla modot lager en hoór. Lekin Rohingyar belat mazé zaiyóre hoóilde ki modot no laibo, modot no laibo, modot diya no foribó, Rohingyare, Musolmanore modot diya no foribó en hoóil, lekin yián dase, aziya tará kúde mojbur óiye. Modot laibo, modot laibo en hoódde ar modot no far. Yián buzó. Ú zothói hoódde, uératur mamala yián, uére yián dase dóri no farer, taré loot no farer hoódde, uératur mamala yián dase decóittare, decór kanunoré, decór maincóre, ar decór murubbi ókkolore ijjot nuksan ó fán gorí hotá hoiyé dé, yiánolla bóliyoré 124 gaádi loiyóre dase moddima gorá giyé dé. Toi 124 lombor moddima lombor loiyóre moddima gorá giyé dé. Toi yiánot mazé taré dóri no faredde, dóri no faredde no, no dóredde. Taré dóri no faredde yiánot mazé dase mozbuti goríyoré aró karwai gorón sa éilla ekkán. Goto dui tin dinor bútore kiccú hotá soillé dé, dui tin dinor bútore 4 tarík, 5 tarík, 3 tarík, 4 tarík, 5 tarík, inor mazé dase, Tamedha Yumor mazé, razar ofisor mazé dase hotá ókkol soillé, hotá in soillé dé eçé, hotá yiáno soillé, giya dase. Riportar ókkole sual goijjé, uérature dóri kiyá no farer, ar hámaká dóra foribó niki, héddúre cáng no óibo niki, hotá yiáne, yián ítare zettór mazé ú zothóire sual goijjé, íte hoódde ki, te nuksan foóñsaiye decóitta ijjot ola ókkolore, decór militerire, decór dhaidor murubbire, decór kanunore teceraiyé dé híyan óine no, kouthé zasai goríyoré fore buzáibo en hoó. Fore buzá zaibo kouthé ki hoó no hoó. Yar baade arekkán ciz, uératulla bóliyoré ítare waring goijjé dé, ítare dase waring tok goijjé dé, taré dóribolla bóliyoré, thuor ókkole tar lamattú 969 horkot goróiya, hóraf thuor ókkol ziín asé decóre, ítara hoódde añára din basai di thuor ókkol en hoór. Amiyó sare, louk sare, mouk sare, dec bason, din bason, ijjot bason, wagaira wagaira boóut dhoilla eriya. Tóile e thuor ókkole fañs bar dua goródde, fañs bar sútong fue goródde eçé. Hítara hoódde ki, uérature dóratti baró, uératulla waring goijjé dé ziyán asé, híyan dase, añáráre hoóiyoré zodi nalemo gorí felailé, aró ahásan óit fare. Hare, uérature dóribo, dóribolla sorkare waring diyé, waring bair goijjé, dór en hoóiyoré. Toi waring ziyán diyé, warning yíanot mazé, uératur ziín lamattú hóraf mok thuor ókkol asé, ítara hoódde ki uérature no dóri, añárar loiyóre mamala yían dase preshon gorí felon nan, zuit óit fare beci, behétor bála óit fare en hoódde. Behétor bála óit fare, tóile zodi se uérature hámaká dóra foredde óile añára boói no táikkum e hotá ari. Uérature zodi hámaká dóra foredde óile añára boói no táikkum, añára tar faátir manúic ókkol asé, añára jan di felaiyum e hotá ari. Jan añár gán diyum de, ar zonor gán loiyóre diyum de none. Añár gán tohón ene no diyum, ar zonor gán loi baade añár gán diyum de. Yíanoré hoóde jan diya, jan luwa de diya bec kom. Tóile ítar hotá hísafe ítar aijja 5 din fán sútong boi gorédde. Mani dua gorédde uérature no dóribolla bóliyoré en hoór. Tará intú dua goillé unte áte hamó gorér uá. No, unte áte hamó gorér. Tóile yá ekkán, aziya dase uératuye bi ki hoódde zibá Raciyar uggúa giya asé, hóraf online post hotábattára di fare dé, híbar mazé uératuye diyé uá. Uératuye hotá diyé dé, aziya yó diyé, lekin toóu taré no dóredde. Sorkar hoódi báiye en hoói fare dé, honnót asé, keéngorí asé, honnót táikke, hon górot asé, íte hontí hotá hoór, ítar awas recording, ítar network recording, ítar agagura. Hín bekkún hoói fare baade, íte aziya yó bois ekkán tuillé. BK hoódde zibá, giyat mazé Raciyar uggúa, Facebookot dóil mikká híbar mazé. Íte hoódde ki, hoódde añí waring bri dóil añáre no lage, añáttu añáre waring bri bóliyoré biccác no aiyé. Ar añí waring bri ói de héndilla decóitta yó biccác no goré, añáre waring bri warning diyé dé, yían decótte yó biccác nogoré. Añár nizoré nize yó warning buliyóre aññí biccác nogorí. Aññí warning óide, añálla warning gorá foré dé, héttor hamó aññí nogorí. En hoiyóre, dase íte mafor dóil mikká gorí, noromor dóil mikká gorí, óize óize hoi hoiyóre hokkán hotá lamaiyé, uérat óiye. Toi héçe yó ítara honnót asé hoói faribá, adó nodórodde kiyólla, hítara dóribar agottí ítar lamar manúic ziín asé, iínoré dóri fela foré. Iínoré nodóille ítara dóri nofaribó. Ar ítar fisé honó añára háillaga, Bormar hókumot háillaga no, fura duniyai uddá tar fisottí. Híanolla bóliyoré, Céngairé partir, uéra turó dodó hotá, Céngairé partir, zibá niki ugoda daktor Nandalame hoór, ítare fusár goijjé, híte yó hotá yían ekkán juab diyé. Íte hoódde ki, te yó decóitta, ar dase tar fisottí yó manúic asé, iínoré muúntu fisottí báfiyoré, duniyaola yó tar fisóri asé, muúmikká fissá báfiyoré dase taré dóra nodóra hoódde cis yíanoré báfi sinti sailé gom óibo, en hoódde mane tar background dhoóñr, te taré dóille ekkán kissú decór bútore hórtal, ekkán kissú óit fare. Céngairé parti hoóde íba Bormar mazé bicí powerful parti. NLD partiré añzai felai fare íba. Kiyá Céngairé partir mazé zibá niki uggúa Niroc asé, Ruasu asé, híba 10 klasor mazé, metrikor mazé 500 graduate faiyé dé uá foré. 500 guntu faiyé dé uá foré. Céngairé partir mazé Ruasu asé dé íba. Toi en hoilé híba NLD partir mazé dañrulla, beggún Rohingya partir dóil zaré faiyé, taré kiyára goijjé ek gatot bóri óre NLD parti. Ene? Toi étolla Céngairé parti olar Nandalame hoódde, íte hoódde ítar fisottí yó manúic asé, ítare duniyai yó, kissú duniyai support goré, kissú duniyai uite hóraf goré. Ar ítar fisottí decót manúic asé, ítare dóribar agottí dase asfis bekkó báfi sonnán gom óibo, en hoódde. Hone, Doktor Nandalame hoódde íte. Ítar babote eçe aró ekkán asé, aró diyan duizone sual goijjé, Bomu Zomin Tung hoódde íte yó military power ziyán asé, military naingendo thaingottí military re diyé, military torfottí naingendo thaingor torfo diyé, mamela yían ken uitare eçe zar, híte ken itare der en goror uá. Dóitte dhoradde taré. Kene military ye foila hoódde Tamadar eçe foóñsa diyé, Tamadar torfottí abar military eçe foóñsa diyé. Toi military ator mazé ehóno asé. Tóile Renggun Thaingor Wenji U Phyo Min Zin hoódde zibá niki ehón asúra fua asé, te yó hoódde hotá ki en hoilé, uéra ture dase dóribo nodóribo, warning asé nái hoódde cis yíanoré añára gom gorí báfa sinta gorí óre muúmikká karwai gorí zaiyum en hoódde. Bana uéra tu ói giyé, guñça agagura. Rohingyar babote hotá no. Rohingyar babote arekkán hotá asé, bicí zoruri. Ziyán niki dase, ASEANor eto boro boiçókor mazé itará 2 bosóror bútore añáráre loi zaibo hoódde ibá gom gorí point, buzí fara foribó Rohingyatte. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.